الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ŋa Ala tentu subhana, ate meŋ jarita ka tentu. Bari deemaaroo ɲaa te bulu subhana, alamaa Ala ye n naa deemaa. Bari junube kafaroo ɲaa te bulu subhana, alamaa Ala ye n na junuboolu kafar. N be seedeyaa la ko Ala maa le, Ala mansayaa. N be seedeyaa la fanaŋ ko a dammaa le, hawulamayaa te ka batu. N be seedeyaa la ko niŋ a ye miŋ kanda, moo te wo filindi noo la, alamaa Ala ye n naa bee kanda. N be seedeyaa la fanaŋ ko niŋ a ye miŋ filindi, moo te jee miŋ si wo kanda, alamaa Ala kana n filindi. N be seedeyaa la ko Muhammad, Abdullahi dimma, Ala la kiilaa lem, Ala la joŋo lem. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi a kaŋ, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. N na lonnaalu, i ka ɲiŋ fo, a be safeeriŋ kitaaboo to, i ka a seyinkaŋ ɲaŋolu to, i ko رضا الناس غاية لا تدرك. Puru ka moolu la duɲoo soto, moo bee ye soŋ i ma, i duɲa i ma, i kontaani, moo bee ye buloo kosi i ye, moo buka futa a ma. Natoo le. Bari natoo mu miŋ ti, moo buka a soto. Moo buka a soto. Bari niŋ a be wo ɲaama, i lafita ka taa ɲaato, kana moolu fele. I lafita tooɲaa la, kana muru kooma niŋ i ye tooɲaa je. Fenteŋ doroŋ. Bari i be lafiriŋ i ye kuu ke, moo te kuma laa la jee. I te wo soto la de. Hani i ye a ɲiiɲandi, moolu si kuma laa jee. Hani i ye a beteyandi, moolu si kuma laa jee. Wo kamma la, silaŋ ite be muŋ ne ke la, i be niŋ Ala teemoo jiibee la. Ala subhanahu wa ta'ala, a duɲata miŋ na, i si wo ke, a maŋ duɲa miŋ na, i si wo tu jee. Niŋ seyitaanoo ye i marsa, fo i bulata a kono, i ye Ala daani subhana, a si yamfa i. Alamaa Ala ye yamfa m bee ma. Imam Shafi'i rahimahullah, a ye a suuku. A ko, ضحكت فقالوا ألا تحتشم. Kontaanoo ye n soto, n jeleta. Kabiriŋ n jeleta, moolu ye n jiibee ko ɲiŋ duŋ, muŋ ne keta a la? A ka muŋ ne kufaŋ? Muŋ ne ye a soto fo a jarita ɲiŋ jeloo bee? A ko بكيت, n naata kumboo. Saayiŋ ŋa jeloo tu jee, n naata n be kumboo la, moolu ye n jiibee kotenke, i ko ɲiŋ duŋ, a te muɲ la baŋ? A te a la duniyaa sukuru la baŋ? Duniyaa be diyaariŋ ɲaamiŋ, ate ka tu kumboo la doroŋ. A ye ɲiŋ ne, بكيت فقالوا ألا تبتسم. N kumboota, niŋ i ye n soto, ka bo dimoo to, walla masiiboo to, moolu ko muŋ na i te jelu la baŋ, muŋ ne jarita ɲiŋ na, i be i faŋ kasaara. A ko عبست, ŋa wo moyi, ŋa n ɲaa kuyaa. Ŋa n ɲaa kuyaa. Niŋ i siita buka diyaamu, ɲaa be kuyaariŋ. Moolu ne be noo i maŋ a tu jee, i ko badaa maa kataama. A la ɲiŋ ɲaa kuyaa, ali ye a loŋ muŋ ne bari ka, miŋ be a siisoo to, a ka wo le funtindi. Ka wo le funtindi. N naata de ŋa n neŋo muta. I ko ate duŋ a niŋ moolu buka a ke noo. I ye a je daa wo daa, a ka munta ko mumunee, a buka diyaamu. N naata faliŋ, n ka diyaamu, niŋ moolu siita n ka kacaa, i ye n coodi kotenke. I ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa siyaata. A siita daa wo daa, ate lafita dammaa ka kacaa. A buka moolu safoo i ye diyaamu. Diyaamoo siyaata, a daa warata. Fo Imam Shafi'i a ko, n naata dankeneyaa ko moolu la duɲoo a buka soto. Ŋa a ke ɲaa wo ɲaa, fo kafoo si soto a ye n jali. Duniyaa be teŋ. Kiilaa alayhi salatu wassalam, niŋ moo be ɲiŋ soto la, ate le be a soto la. Because i be a tara la ko ate fault te a la, i ka a meŋ fault, i ye a loŋ faultoo be n na, i ka a meŋ ŋayiboo. Jikoolu be n na miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, i si a loŋ noo, i si diyaamu. Bari ate duŋ, jike te jee, i si a fo ko a la ɲiŋ jikoo maŋ beteyaa. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a maŋ kana hadamadiŋolu la. Luŋ doo a ye kalaaroo ke, doo wulita a ko a ye ko ite, ŋa n kali Ala la, i la ɲiŋ kalaaroo, i maŋ a wuli Ala kamma. Jumaa le kalaaroo ke? Ala la kiilaa, sallallahu alaihi wasallam. Ka Ala la kiilaa kumandi, ka a tuumi muŋ ne la? Ikhlas baliyaa, wo le mu a la baaroo, a ka a wuli Ala kamma. A buka a ke Ala kamma. Ɲiŋ mu kiilaa le ti, alayhi salatu wassalam. Riwaaya doo bi jee, a ye kalaaroo ke, kewoo wulita, a ko a ye, ya Muhammad, tiliŋ. Sallallahu alaihi wasallam. A ko a ye, Muhammad, tiliŋ. Tiliŋ, jenkoo bula, wo le mu a kotoo. Jenkoo bula. I ye tiliŋ moolu teema. Niŋ i be diiroo la, a ye tiliŋ, kana jenke kara. I ka ɲiŋ fo jumaa le? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna alifaalu daameŋ, aniŋ dadaarulaalu, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ tooɲaa kaŋ, ali kana kooma fele de. Ali taa doroŋ, maadaama a be kayiriŋ ma ko nte be tooɲaa le kaŋ. Niŋ i ko i be moolu jiibee la, i be tarde la. Niŋ i ko i be moolu ɲoo soto la, walla i ka wo le ɲini, i te a soto. I ye a ke ɲaa wo ɲaa, i ye a beteyandi ɲaa wo ɲaa, fo i si jaleeraa soto. Ala maŋ kana wo ma, subhanahu wa ta'ala. A la kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a maŋ kana. Jumaa le be kana kiilaa koo la, sallallahu alaihi wasallam? Jumaa le be kana? Moo te kana. Wo le ye a tinna nte, ŋa miŋ muta wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu tooɲaa le ti, a be dadaaroo ke la, a be moolu ke la kiliŋ ti, n be a fo la le. Ŋa a loŋ ko ali bee te duɲa la. Doolu be wuli la, i sondomoo be kandiriŋ. Doolu be wuli la, i be seworiŋ, i ye kumakaŋo miŋ moyi. Duniyaa mu wo le ti. N te a ke noo la ali bee ye sewo, ali bee ye kontaani, n te a noo la. Niŋ i be wo try la, i nene te a noo la. Abadan. Kiilaa maŋ a soto daameŋ, sallallahu alaihi wasallam, m maŋ a miira ite si a soto. Aduŋ, ate maŋ foltoo soto. Ite duŋ, folti jamaa be i la, ŋayibi jamaa be i la. Manki manki jamaa, a be nte la. Woto nte te a soto noo la. Abadan. Kabiriŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a kamal. Daameŋ al-insan kamil, hadamadiŋo miŋ timmata, wo le mu jumaa ti? Kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a maŋ wo soto. Abada. A maŋ a soto. A la moolu tarata nuŋ Abu Jahal. Niŋ kiilaa alayhi salatu wasalam dunta moolu kono ka i kili Ala kaŋ, a tarata nuŋ a ka a fo ko ali kana a lamoyi, wuloo le, faniyaa folaa le. Anduŋ i bee ye a seedeyaa ko a nene maŋ faniyaa fo. Wo le ye a tinna moo doolu bi jee, i nene te duɲee la i ma abada. Nte le ma, nte le ma, a loŋ ko moo doolu bi jee, wolu nene te duɲee la i ma. Hani duniyaa bee le kele kendeyaa ko, wolu nene te la kendeyaa ko. Bari i be tuumi la kuu to, i ye a loŋ ko a maŋ tara i to. Kiilaa alayhi salatu wasalam ka wo tuumi ka a fo ko wuloo le. Aniŋ itolu bee ye a seedeyaa ko tooɲaa folaa le. Itolu ye a seedeyaa, i la alifaalu ye a seedeyaa ko a maŋ faniyaa fo. A maŋ a loŋ. Bari kabiriŋ a ye feŋ fo miŋ ye a loŋ ko itolu la lafoo ti jee, i ye a tuumi. I ye a tuumi. A ye i beŋ de, Kuraysinkoolu, a ye i beŋ de. Makkankoolu, a ye i beŋ de. A ko i ye ko niŋ a fo ali ye ko baroo bere konkoo kooma, soojawolu bi jee minnu be pareriŋ ka boyi ali kaŋ, fo ali be laa la n na baŋ, ali be dankeyaŋ na baŋ, ali be soŋ na n ma baŋ? I ko a ye ko, hankay, muŋ ne ye a tinna, ntolu nene maŋ faniyaa experience la kuwo to. Donc, wolu le yelemata, i ye a tuumi ko wuloo le mu, a ka faniyaa. Moo wo moo be lafiriŋ tooɲaa la, i si taama ɲiŋ kaŋ, kana moolu jiibee. Siiɲaa jamaa n ka a fo ali ye ko i dammaa i la karoo kono. I dammaa niŋ i be i murundi la. I dammaa niŋ i be i la kitaaboo dii la i la ko i si a karaŋ, i ye miŋ baara. Wo le ye a tinna n te kaari jiibee la moo. Niŋ ŋa a je ko ɲiŋ ne mu kesoo ti, Ala la duɲoo be daamiŋ, n be tara la jee. Alamaa Ala ye n naa deemaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. N ŋa Ala tentu bari subhana, ate miŋ jarita ka tentu. N be salli la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. A niŋ a la dimbaalu, a niŋ a la kaaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a siŋfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. N lafita ka miŋ fo, ko ŋa a tambindi ɲaameŋ, a te diyaa la doolu ye. Bari niŋ a diyaata Ala ye, wo ye n wasa. A ye n kaaɲandi. Hani moo koteŋ maŋ duɲa, alhamdulillah. Maadaama Ala duɲata, alhamdulillah. Alamaa Ala ye duɲa. Wo le mu bankoo ka taa ɲaameŋ, a maŋ ke taaɲaa ti miŋ ye a loŋ ko a tobenta. Wo le mu ntolu, niŋ n na mansakundaalu, niŋ n na ɲaatonkoolu, n ka kumoo fayi ɲoo kaŋ. A maŋ beteyaa. Moo wo moo ye semboo soto ka falindiroo ke, a faliŋ. A maŋ Gambiya feeboo. Siiɲaa jamaa n ka a fo ali ye, ntolu niŋ n na mansakundaalu ɲaŋ na diyaa la ko mburoo niŋ teetee be ɲaameŋ, mburoo soo, ɲaŋ na diyaa la. Ɲaŋ na i kanu la, i ye n kanu. Ɲaŋ na ŋa balafaa soto mansa ye, mansa fanaŋ ye balafaa soto ntolu ye. Ali maŋ a faliŋ, a ka taa ɲaameŋ wo nte, a be fitinoo le saabu la. Ali kana jutu a la. Alifaalu, ali diyaa. Ali ali la samotoolu duŋ. Ali wuli suutoo, ali ye futa ɲoolu ma, ali ye kacandi. Ali ye kacandi. I ka taa ɲaameŋ wo nte. Alifaa, a ka buuɲaa le. Ntolu ŋa wo le loŋ. Janniŋ diinoo faŋo, alifaa ka buuɲaa, wo le mu n na aadaa ti. N si a fo ko aadoo, a si ke nuŋ n si a fo aadoo le ye diinoo saa. Bari ntolu ŋa miŋ loŋ, wo le mu alifaa ka buuɲaa le, ɲaatonkoo ka buuɲaa le, ɲaatonkoo ka koroma le, a buka dooyaa. Hani niŋ a tara ɲaatonkoo boyita, i la wo boyoo, ɲaa wo ɲaa, a la horomoo a ka tu le. A buka wakati ti. I taata social media, nendiroo le. I taata daa wo daa, radio to, nendiroo le. I taata daa wo daa, kumoolu be fayi la ɲoo kaŋ, a maŋ beteyaa ntolu ti. Ali ŋa a kata, ŋa a fali. A maŋ ke taaɲaa ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata. N na aadoo nteŋ, n na diinoo nteŋ. Hani niŋ a tara n ka demokarasi miŋ fo, wo le ye a dandi, ali a loŋ ko Ala maŋ a dandi, Kiilaa alayhi salatu wassalam a maŋ a dandi. N na alifaa kendoolu, minnu bota jaŋ, n ka miŋ fo ko n ka wolu le yaaka, n ka wolu le ke yaakabaŋo, wolu nene moo la fene, alifaa ka buuɲaa le. Niŋ Ala ye miŋ tambindi ko ɲiŋ ne mu bankoo ɲaatonkoo ti, a ka horoma le, ali a horoma. Wo maŋ a tandi ko a buka boyi, wo maŋ a tandi ko a bee be tobendiŋ ate bulu, hani, bari a la horoma faanoo. Wallahi, a ɲaŋ na funti la moolu bee ye a loŋ ko ɲiŋ a ye horomoo soto, moolu ye a horoma. Ɲiŋ ne mu n na diinoo ti, m baadiŋ. Wallahi, niŋ ŋa ɲiŋ ke n be dahaa la. Alifaalu, ali diyaamu. Ali diyaamu diŋolu ye. Ali diyaamu banku diŋolu ye. Ka bankoo ɲaatonkoo fese-fese, a maŋ ke diina ti. Ka kuma ko miŋ ye a loŋ ko a be a tinna moolu ye jutu a la, a maŋ ke diina ti. A ka fitinoo le naati. A ka keloo le naati. Ɲiŋ ne ye a tinna misilimiyaa a ye n fatandi a la. Wallahi, Ala le mu n na seedoo ti ko, a maŋ ke ko i ye feŋ ne dii n na. Wallahi, bari ŋa a je ko ɲiŋ ne mu kuwo ti, miŋ ye a loŋ ko bankoo se tenkuŋ a. Ɲaatonkoo ka horoma le, a ka buuɲaa. Alqur'aanoo fele, Firawuna ye miŋ ke, a ye a bee le saa, a maŋ feŋ tu koo. A la kuriyaa, a la jawuyaa, a la kaafiriyaa, a la waroo ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ tiɲaaroo a ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, bari wo ɲaa wo ɲaa, Ala juubee. Kabiriŋ a be Muusa niŋ Firawuna kii la, kabiriŋ a be Muusa niŋ Haarun kii la Firawuna kaŋ, a ye muŋ ne fo a ye? A ko niŋ ali futata ali kuma ɲiŋ maa fo a ye. Wallahi, niŋ a tara ŋa kaŋo le laa Alqur'aanoo la fee. Alqur'aanoo tanka la fee si. A ko niŋ ali futata a ma, ali kumoo fo a ye miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, fammanciyo be jee, daajikoo be jee, respectoo be jee, ɲaatonkoo ye ɲiŋ ne bisaa. Bari i ye a tendi ɲaatonkoo ye ko nte niŋ ite de kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ. A te taa noo. A te taa. Suutiyo. I ye a tandi a la ko niŋ ite de kaaɲanta ɲiŋ koridaa kono, batu fo kontoŋo ye sii, a be koyi le ma ko i niŋ a maŋ kaaɲaŋ. Aduŋ moo te ntolu kono muŋ be lafi la wo la. Hani nte be siiriŋ jee, nte soŋ na ŋa i kele. Gambiyankoolu bee ɲaŋ ne i faŋ jii la. I ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu moo ti, i ye a loŋ ko Ala ye wo le tomboŋ, a ye a tikandi, a ye a ke ɲaa. Ŋa soŋ ko Ala le ye a tambi. Ŋa buuɲaa niŋ horomoo dii a la. N kana kuma ko miŋ ye a loŋ ko a be a tinna moolu ye kamfaa ate kaŋ. N kana kuma ko miŋ ye a loŋ ko moolu be jutu la a la. Kana wo. Wallahi, niŋ i ye wo ke doroŋ ite le ye tooɲaa. Ala ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ntolu te bo la ɲiŋ to de. Kabiriŋ peresidaŋo miŋ bota jaŋ ka ɲiŋ ne fo. Ɲiŋ doo fele a naata ka ɲiŋ ne fo. Niŋ Ala ye a ke moo koteŋ fanaŋ naata n be ɲiŋ ne fo la. Alamaa Ala ye nte sabatindi ɲiŋ kaŋ. N te bo la jee, i ko ɲiŋ ne mu diinoo ti. Jumaa le be soŋ na a faa ye boyi? A la suutiiroo ye boyi. A ye taa banta baa to ka a kacaa jee. Moo ti jee miŋ si soŋ. N faa ka maanoo miŋ saŋ, ŋa naa banta baa. N faa ka maanoo miŋ saŋ, a maŋ seneyaa. Ntolu la baluwo maŋ beteyaa. Bari niŋ i be a domo la faŋ, i ka beroo le kalamuta jee. Jumaa le be wo ke la a faa la? Sakantumaa ɲaatonkoo, miŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo bee la ɲaatonkoo ti. Ali ŋa diinoo fahaamu, ŋa taama wo la. Ɲandiroo siyaata social media, ɲandiroo siyaata daa wo daa, diyaamoo siyaata, bari niŋ n be a baŋ na, ali ŋa soŋ Ala la keeroo la, ŋa soŋ Ala la laɲinoo la, ŋa soŋ Ala la yaamaroo la, a ye n yaamari. Bari semboo be a bulu, muŋ maŋ ke diyaamu. Ŋa a mira kartee be a bulu. Ali a muta. Niŋ waatoo siita, a joloo moo wo moo ye, i ye a je ko a si bankoo samba ɲaa. Bari diyaamoo, nendiroo, ka ɲoo kajafi, ka ɲoo ŋayibe, ali ŋa a daŋ. A maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa. A maŋ ntolu feeboo, feleŋ. A fele moolu bota élection to, a maŋ meŋ, silaŋ moolu ye ɲaatiliŋ dookoo la, dookoo maŋ ke noo. Doolu be dookoo la, doolu be a boyi. Ali a fasari, a diyaata ali ye ɲaamiŋ, a ye politikoo le dati, nte maŋ tara politikoo la, Ala le mu n na seedoo ti ko n maŋ a fo politikoo kamma. Bari ŋa a je ko banku dookoo le, diina dookoo le, ko Ala subhanahu wa ta'ala kaŋ na soŋ. Mansa buka konoto diyaa minbaroo kaŋ. N be ɲiŋ fo la baawo doolu be a fo la ko muŋ na ntolu buka feŋ fo mansa ye. Mansa niŋ i be a fo la a ye, a ka ke kulloo le kono. A buka ke ɲiŋ minbaroo kaŋ. A buka ke television programme, a buka ke Facebook live, a buka ke TikTok live, a buka ke dulaa to. I niŋ a ka fere. Ɲiŋ ne mu n na diinoo tayinka. N na diinoo ye n karandi, n te a bulandi ali ye, ali tolu la duɲoo ɲinoo kamma. Abada. Bari n si diyaamu moolu ye, n si diyaamu bankudiŋolu ye, ko ali ka ke ɲaamiŋ, wo nte. Baawo nte futa noo la moo wo moo la kuŋ kono, bari minbaroo be jaŋ, moo jamaa ka beŋ, kamera ye a janjandi, audio ye a janjandi, n si a fo bankudiŋo ye ko présidentoo maŋ ɲaŋ na dooyaa. A ɲaŋ na horoma la, a ɲaŋ na buuɲaa. Kiilaa ɲiŋ ko sallallahu alaihi wasallam ko ɲaatonkoo, wo le mu Ala la niiniyo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye a fo teŋ. A ko niŋ miŋ ye a dooyaa, Ala si i dooyaa. Nte maŋ. Ali ŋa ɲaatonkoolu horoma, ŋa i buuɲaa. Naam, i maŋ lafi a la, kana ti jee. N be a fo la i kana ti jee. Bari n si n neŋo muta noo la, n te feŋ fo la miŋ ye a loŋ ko a be présidentoo taki la, a be ɲaatonkoo taki la, walla a be a dooyaa la, walla a be a dii la moolu ye jutu a la. Muŋ be ɲaato niŋ moolu jututa a la, fitinoo le ka sii. Moo te soŋ i la alifaa dooyaa la. Kana bankoo la alifaa dooyaa. I te soŋ na moo ye baa dooyaa. Kana bankoo la alifaa dooyaa. Ali ŋa tiliŋ. Ali ŋa soŋ ko ɲiŋ ne mu feŋ ti, miŋ ye a loŋ a si bankoo samba. Hayra. Bari ɲiŋ be a fo la jana, ɲiŋ be a fo la jana, doolu be a fo la jana, doolu be neŋ do, a ti taa, n ti taa. Anduŋ alitolu ko ali be lafiriŋ ka bankoo samba ɲaa, a ti taa. Maadaama ɲiŋ ne mu n na daajikoo ti. Ali ŋa n kuŋo faliŋ jiyo la tel, ŋa bankoo dookuu. Alifaa wo alifaa, Ala ye a tambi, ali a horoma, ali a buuɲaa. Niŋ i ye a je ko a ye kaari maa ɲaamiŋ a maŋ diyaa i ye, futa a ma. I niŋ a ye kacaa, i ye a konoto diyaa niŋ Ala te. I ye a je ko kuu keta bankoo kaŋ, a maŋ ɲaŋ na taa la wo ɲaama, futa a ma. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye ɲiŋ ne fo. A ko moo wo moo ye feŋ je, konkuwo, i la amiroo, i la ɲaatonkuwo bala. A ko ɲaadi, falyakhlu bihi, a niŋ a si fere. Walyakhudh biyadihi, a si a buloo muta, a ye a konoto diyaa. Niŋ a ye a muta, alhamdulillah. Niŋ a maŋ a muta, a ye a tara muŋ mu ite la waajiboo ti, Ala ye ite sasi miŋ na, i ye wo ke. Anduŋ a be a tinna kayiroo be sabati la ɲiŋ bankoo. N baadiŋolu Gambiyankoolu, ali si yamfa, niŋ a maŋ diyaa miŋ. Bari wallahi, n maŋ a fo puru ka alitolu kamfandi, wo nte. Bari ŋa a loŋ ko a be kitaaboo kono, wo le ɲaama. Ali la hakkoo lem, ŋa miŋ karaŋ, ŋa wo futandi ali la. Niŋ a diyaata miŋ ye, a ye a muta, niŋ a maŋ soŋ fanaŋ, amruhu ila Allah. A la kuwo be Ala le bulu, ntolu te a konti bo la, Ala subhanahu wa ta'ala, wo le be a konti bo la. Bari niŋ n maŋ faliŋ, n be fitinoo boyi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Alamaa Ala ye n naa tanka fitinoo. N be n na kumoo seyinkaŋ na, Ala ŋa a kata niŋ n na mansakundaa ye kuyaa. A maŋ ke profit ti niŋ n na mansakundaa ye kuyaa. Ala ŋa a kata niŋ bankoo ɲaatonkoo ye diyaa. A maŋ ke profit ti, a maŋ ke profit ti, n niŋ a ka kumoo fayi ɲoo kaŋ, a maŋ beteyaa, a maŋ ke n na kayira ti, a maŋ ke bankoo la kayira ti. Dindiŋolu mennu ka naa ntolu koolaa, wolu be a je la ko ɲiŋ ne mu kuu kendoo ti, niŋ ɲanta ke la, i be a je la ko wo le be ke i la daadikoo ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Kayiroo muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a lafaa, a ye a kafu. Tenkuŋo muŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a kafu, a ye a lafaa. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kandoo la. Alamaa Ala ye n niŋ ali so kandoo la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل بلادنا بلادا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.